Inut John Hanse po inudabang pu bike pen kachingkoy ahiring tangrak an penlo. Mi bosega chiklo ni phai kre truck arni Lokimana Dhoram ke kroy aradatum kuruching duk arani katalon. Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Matati Hekpen ABVP Karbi District Committee Tumpen Perangke Ame Kangni. Kadom Nele Berta Tambang Sonro Singh Dompi. Aprangsi North East Karbi Live Kelangara Dona Phan Kadom na Pajiriklo Kadom. Tante pini arsik jet apan Sodaga Berta non Anton Pen Ajikta. Inut John Hanse po inudabang pu bike pen kachingkoy ahiring tangrak an penlo. Patumi bosega chiklo ni phai kre troxi arni ajo par phai ner kepra minute thom kepa por malom dipu matipung pen lengthor doldoli monsing timung arong akung along inut John Hanse po amani discover bike registration a phaila ke AS 5 sir cap di ner cap hini pho 5 pen kaching koi ahir eng tangrak an penlo Birta ke rebdon long ateng ke John Hanse ahem binong lake koilamati resak hidi pusi Birta rebdon long lapen alang li lada ke doke dipu matipung adon arab ahemsi kedo puta Birta rebdon long Birta ke bom ahutan ke apia poamen long pon pela kaching koy bang phu John Hanse aphan tong scott pen adon arab atum Birta chelong thusi sekilang ji aphan pura dipu medical college and hospital along an chepon thulong lo pusi Birta rebdon long Karbi Dipu Pen Prodip Rangphar report Northeast Karbi Live. Tangte pini adun thwa kenang soda Birta non Anton Pen Arjikta. Mi bosega chiklo ni phai kre truck arni Lokimana Dhoram ke kroy aradatum kuruching duk arani katalon. Mi bosega chiklo ni phai kre truck arni pirthe adang pi Lokimana Dhoram ke kroy aradatum mena Lokimana Dhoram kurusar lokhon ingti handshake mahang ke thekarani pachetondonsi bosega chiklo ni phai kre truck arni kuruching duk arani paman pondo nasi pirthe adang along Lokimana Dhoram ke kroy arat mate Lokimon dowan along tin tame talon pondo Asonsi hini dowan longri bapuram terang Lokimon dowan along setame mesen pen bosega chiklo ni phai kre truck arni kuruching duk arani talon pondo Lasonsi sai angdeng laki Adap por phai pli apor malom ena jungjung dowan melur chepaklar pon Adap por phai truck apor malom pen don chingrum dowan pialong kadok ave aradatum chetongsi arna masai angdeng pangcheng ponsi Adap por phai sirkep apor an arna masai angdeng pachon pondo Puthot por phai sirkep ra minute thom kep apor malom pen arnam alun pen kekan kilun kache pate sitame paman pondo Lasonsi bapuram terang Lokimon dowan risoy jangching room ame pu rajen tok bi pen bangso aputhak pherang ke thengno nang than nalam thele non angton pen arjik sinan ini nilitum 15 June mate kuruching dobe talon bangke nilitum Lokimon aron akurusa pirthe kharche arni lo nasi ini nilitum pirthe dang Lokimon aron aphan ke koy aradan ke ini Aduan tin tami ruar tu pono lasi pini nilitum bapuram terang Lokimon dawan tami adap porpai lipen kilun kikan penke Lokimon apan kirukar tu penceng lo kilun kikan lasi non ani kang sam porpai pian ki putot sayang ding utam penku limen ke rentau bi lasi nili adak bapuram terang Lokimon dawan along riso yang cirumai amai pui Karbi Japra lang Sopen Agustin Rangphar report Northeast Karbi Live. Tangte pini adun thwa kenang soda Birta non Anton Pen Arjikta. Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Matati Hekpen ABVP Karbi District Committee Tumpen Perangke Ame Kangni. Patumi bosega chiklo ni phai kre troxi arni kang samapor dipu press club along Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Matati Hekpen ABVP atumpen pherangke ame kang nipon Bangsa ame kang nipon along jirsong ingleng kongchun bang ABVP dipu town unit lapen area sangho atumpen si ing nipon Pini mate bosega chiklo ni phai
screen air cap arni Guwahati along ABPP ningkan troxy cap ra phok ke pleng kar choji of taxi bangso pherang kya me long pen lam the paklangpon lason si me long Karbi long pen bang engkoi delegates chetong dunji polam thista me than pachinipon la pen kadogabe bangso me long suri thom cap so sar mu chetong ji puta bangso pherang kya me long pen thanpon Tangte Okhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Difu Town Unit Akong Chunban Jersong Engling Pen Pherangkya Thingno ke Thanalam Thelen non angton pen arjik sinang Kardom baje regla adak ni ritum media kode manta choro baje regla ini ritum tongsikot pen pherangkya mai ke phalo apona chipido nikpot bini ini ritum pherangkya mai ke phanang kok ala athi piala mangela punelo je Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad mate BVP Assam Hin pen mate pripon 75 years of BVP kechok katalon pon doigji lapen ex BVP member domanta karjupon doigji lapen lasomai ke doigji lake Guwahati Shri Madhavdev Kolakshetro along se doigji atarik lake 18 June 2023 mate penablo apor lake 10 am lapen lasomai long chief guest ke phapon do so ali men ke akhai Sri Gulab Chand Kataria Governor of Assam apen Sunil Aduntu bangke Sunil Ambedkar ji Akhil Bharatiya Prachar Pramukh Rashtriya Samsevak Sangh lapen special guest ke phapon lake Ashish Chauhan ji Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad National Organizing Secretary laso mai long katakowi bang surhini bangphu muluk chetong ji lapen laso mai long pilopo Karbi long penta litum kidun jipan si sik cedang pon lo kardom anwar Karbi long Difu pen Pradip Rangphar report Northeast Karbi Live Tante peni prime time Abirta kelaan pen si kantonik lo kadawe panta kurang tu la pen dometak